Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jim at taga Benguet, ngam iti agdama kat addan ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out iti parents ko ada Ofelia ken Carmelito Asuncion, kastamot ni Kovic, Manong Christian di Takabatuan Isabela, Lilia Mendoza ti Hong Kong, from Jeremy Asuncion ti Central Europe. Makablaawan pa ni Fernando Jose kan happy birthday John Ray from Josephine Jose. Shout out kada JV Salvador, Francis Quiñones kan Dayan K. Rolyoda. Kakabsat ko ada Conchita Andrion ti Barcelona, Spain, Corazon Valdez, Erlinda Okay kan Daisy Esmeralda ti Buod, Binalunan, Pangasinan. Tita Beng kan Tito Peter ti Hong Kong, Tita Sylvia kan Tito Edwin, Tito Alex kan Tita Nancy, Tita Mirna and Kuya Joe from Maymay Hernandez. Biernes family ti Lapas Cabatuan Isabela kan Luna Apayao, Kobe kan Marivic. Ading ko Albert Bantao, parents ko ada Emilio kan Magdalena ti Alipit Mayuyaw from Samson Bulasket. Happy birthday Manang Maricel Pastor from MJ Antulin. Inang Soledad Ampa, Daniel Galasinaw, Pascual family ti Barangay Libertad, San Mariano Isabela from Rodalyn Galasinaw. Rumbawa family, Datatang Jelly, Meluwin Rumbawa ti Hong Kong, Nazarene Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Amin at taga-barangay Mabutal ken Payagan from Navia Ley Seria.
Mundo Taberna Terrenal Alejo family ti tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Amin a minor man ti Balatok Mines itugon Benguet nang runa ni Tomas Dondon Udlus. Kastamo ta makablaawan ti Udlus family ti Kalaokan Rizal Kalinga, agurin family ti Dagupan Tabuk from Marilu Udlus. Inang Carmen from Fundador Karma. Happy birthday Leslie Sugitan ti Taiwan from Mama Juliet Sugitan ti Kuwait. Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith Andres ken Noli Andes Jr. di Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Jim. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten kadagiti padak, anaayat amang tartarabay, kadagiti padas ama ik-ikan biyag, babaan daytoy a programa. Ilingad daklaangan manang itinagan a Jim, tubo iti Benguet, ngam adak ita ditoy Canada. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat sapay kumata mapagasatan met ama idrama. Single parent ni nanang ko, saan da nagkasar ka ni tatang ko, iso analakalaang apinanawan ti amak ni nanang, idi agtawan nakpailaeng iti dua. Manipod idin, ni nanang laangan tinangisaksakad iti panagbiag mi, kat nakitak no kasano tirigat na. Nang runa idagad adalakon manang. Rugyak man nga ron ti agsalaysay, idadakon iti high school. Narabian ka man na nag-away anak ko. Wan nga ron tatang, nag-overtime kami ngamin. Ababos umertun tabagay ada. Narigat no purulatan trabaho ti ininto na ram. Kasapulan ngamin tatang, high school ni Jim. Madamdamalaang agkoleyon ton. Masapul ama isagana akti panagadal na. Wan, adaak ditan. Gamdi ka o naimot anak ko. Ang mga agsakit kay tikas na nga arabitang. Kana yung nagdanag ni nanang mao maipapankan ka. Didak ka di pakadanagan tatang, takabaalak. Ika gumakapagturpusan ti anak ko, tapno na saya ato ti agbalin ang masakbayan na. Talaga ka na'y akabaalam pa'y apagadalan ni James, anak ko. Kabaalak tatang. Iso adi kay dumdumlaw, no kasta ka na yun nakamaladaw nga agawid. Masapul ama na yun naktibirok ko para iti anak ko. Nya nga oras na si bangpit di anak mo idirabi ilakay. Nakaturugak mo't ngaminan. Pasado alas 10 iti rabi Adelaida. Nag-overtime da ka now. Madanagan na ni Ada nga anak ta. Gapo iti tarigagay na mapagadal ni Jim nga po ko ta. Masansan mo't ti overtime na. Patayan na mo't ti baginan iti katatrabaho. Kasta mo't ti kunakan kwa na. Damdamagak pa nga ron no talaga akabailan na pa apagadalan ni Jem. Kahit uwan ko na naman. Nangato nga may intera paap na para iti anak na. No apay mo't ngamin akas jay tinagbalin agasat na iti ama ni Jem. Kat babaero nga raw da. Alangan mo't nga ibantay na ati bagi na iti da dya alalakay. Di na saysaya at laeng na nagsinadangam ti kanayon nga agtutuok di anak ta. Gapoy ti aramay di nakaputot kan kuana. Naimbaglaeng nga inta natulnog nga anak ni Jim nga apukot asindong.
nagagat pa'y nga agbasa. Kanay tamat nga mintiin suro kan kuha na ti inana. Iso ati rumbang nga surutan na. Sa apay ko bang road, tagnanayon ti kinasalun at ni Ada nga anak ta. Tapno may saganaan na anaimbag ti masakbayan ni James nga anak na. Sendong, awan ka di pa'y ni Nanang? Awan pa'y karoon apok. Nga mamuklatan no apay. Sigurado ang nag-overtime manin edi trabaho na. Kaasimot ni Nanang? Naibagak ngamin nagbayad ako ni tuition ko yung bigat. Iso siguro ang nag-overtime manin. Sigurado na ita apok. Kaya't naman na yun ti masuswildo na tapno adamaitad na ka para kadagiti ka sa pulam iti pagadalan. Isungar na kadadala ka na yung bagapong tapno adamot gungguna ti panagsaksakripisyo ni Nanang para kanyak. Husto day ta ang aramidam, Jem, apaw. Isunga anusam na ti maitad kan ka apaw, what? Tati napatag at na pagbayad mo, ijay pagadalan. Wen apong Sendong, di kay madanagan. Mabait man lang iti panagimpad ko, matultulungak mo't laang ni Nanang ko. Anak, adto yan ti pagbayad mo iti tuition mo. Jay sobra, iso ti balon mo. Kuray din ako nit ka ti balon ko, Nanang. Kaduak lang ti mangan ita, tapno sana kung naggastos din to na reses me. Ay, saan anak ko? Masapon nga damot lang pagmeriendam. Alangan mo't nga agam ambing kantulatan kadagiti kaadalam. Saan, Nanang? Saan naktulangan na rumuwarin din na reses me? Tag-review aklangan para iti quiz me inton malam. Ay, pasensyakan anak ko Pati si ka, may ramraman nga agsaksakripisyo gapula ang iti kinarigat ti biyak tayo. Sana problema dahi ta, Nanang. Tilangan pa nagpadalyo kanyak, dakil na banag dahi ta. Agyaman anak ko, basta agadal ka na imbag, tapno di mon tumapasaran iti kas iti kinarigat ti panagbiag tayo ita. Dahi talaang ti mabalin ko nga ipatawid kan ka anak ko. Takas makita mo't, awan mo't sanikwa tayo. Mapanla makitaltalo ni apong mo alakay. Maawatak, Nanang. Di kayag nanag, inton makatulposak, siyak tumot tanti tumulong kada kayo. Ibagakon iti damo apaset ti surat ko manang Emmy, single parent ni Nanang ko. Isulaeng ti mangisaksakad iti panagadal ko. Isungar aramidak mo ti amin a panagimped, tapno saan unay amarigatan ni Nanang. Manipod nagsinadakan ni tatang ko, saanen ang nakirelasyon pa iti sabali ni Nanang. Taamken na, nga amangan no makatumpong tumanen iti kas iti amak. Banag ababalawan met daapong ko.
Saan ay ang agar-aram ni Tony ken ni Ada, Adelaida? Day tamot ti amok, apayaya. Wan ata, kasla na bayag matanday din na odi ayo umay na diti balay. Makumikum nga tayo ti trabaho na. Wan no, agkit kita dalaangan ken ni Ada, ijarwan. Imposible lakay. Makita mo ta nakasubsub iti trabaho na ni Ada. Dandani din na pa'y kayat ti ag day off no mabalbalain. Sapay nasingput abaraw da dya atonay. Ada pa'y natalga na trabaho na. Apay, saan nga ta akayat ni Ada aya? Yak man amulakay. Sigon iti napaliiw ko. Manipod nagsinada Ada ken ti ama ni Jem. Kaslawan mo tanusam ni Ada makirelasyon iti sa balay. Amangan mo't no ay ayatan na pailang ti ama ni Jem. Kat no perme iti pa nakapasakit na iti panagsinada. Gapo iti panangisukat na kadagiti agi na iti sa bali a babae. Imposible. Ganda pa'y panagayat na iti day dya lalaki. Ay. Ti ko namkit day. Ang mga noam na. Ang makatumpong tumanon iti kas iti day dya alalaki. Saan nga agpapada dagiti lalaki, Adelaida? Kasaritab to adya anak mo. Taisulaang mo ti makasungbat iti sa lunsod mo. Madamag ko man laang, Ada, anak ko. Ti anya tatang. Apay ngay ajak meten makitkita sumarsarong kar diti balay ni Tonay. Saanan nga umay dayjay tatang. Taimbagak nga awan namnamaan na kanyak. Na, apay ngay anak ko, kat kasla nagsingpot-bot ni Tonay iti panagkunak. Kan kang runaan na, ada pa'y natalagad na trabaho na. Oh, di ada ko man ti makatulong kan kano kasanaw. Nariga, ti makigasang-gasat tatang. Ada anak ko, idinto tabaro ni Tony. Ay, awan matid problema iti dayta. Man ano kumangay. No talaga nga ipatpatag na ka, o di ipatag na matngarod ni Jim nga anak mo. Diyak pa'y nakasagana tatang. Kaya't ko nga ipamay sa ti atensyon ko iti anak ko. Mga nunam na maamot asublian na kayo pa'y nga agina jay ama ni Jim. Uray agsubli, diyak kayaton tatang. Naiturod nan tinanglo ko kada kami iti na minsan. Patsyak akabailan namanen nga ulitan day jay. Kasano ka nga ron ang makasarak iti katakunay-nay mo iti biyag, no kastamot ti adda iti panunot mo, anak ko. Advance ka laonay mo't nga agpampanunaw. Agsigsigurado aklaang tatang. Naragsak kami nga agi na iti kastoy akasasaad mi. Saan na nakasapulan ti anak ko ti ama? Daak mo't amang iparparik na iti pamatag ti maysa nga ina, ken ama, ken ni Jim nga apo ko yun. Umay kan ata mapantayon iji kantin. Da kayo latan sila. Napsugak pa'y. Kan, ada per aramidak. Aday ta ka manan. Amok latan. Di mo man kayaton ti aggastusan niya. Masapol ngamin nga gimpedak. Tapno saan nga amin nakasapulak kat dawatak ka ni nanang. Wen, maawatan ka. Ngam saan mo ta mabaling nga iturturod mo tibisin mo. Hamangan sakit ka mo titikas ta nga aramidam. Saan sila? Ado tikinan ko itagsapa. Iso asaan ako ni agreses. Mga anak tulat taninton lunch break tayo. Okay, sikati makaam mo. Ngam naada ka sa pulam, ibagam laang kanya ka.
Tanakasagana ak matatumulong ken ka. Nakababain ba ikit-dikin ka na sila? Nagadun din ay tultulong mo kanyak. Hawan ti rumbang apagbainam. What are friends for? Sige. Kat agyaman akmanan kan ka, Sheila. Apong Adelaida, talagang sa amadmad itirik na ni Nanang. Saan pa yung nabimangon? Lubod ako. Nakita mo tila nga na si Mangput idirabi Naarbisan ka nung amin idinaminsan nga aldaw. Sigurado nga rod asana sumrog iti trabaho na apong. Hawun apo, apay aya. Kuha nga min apong. Naikarit ka ni Apong Maria. Amapan kung tutulungan niya agdalos itarubayan da, katang danan nak kano. Kasta iya apok. Wan Apong, so kastulangan. Mapan ko pa'y pakanan ni Nanang edi kwarto na. Tapno saanan arum-rumwar. Kat ibagak nga aginanalangan niya agmalmalam. Tapno makarwara kapong. Kailalamot niya minti itangdan kanyak na Apong Maria. Isupay paggatang iti agas ni Nanang. Ala. Adakan ka no kasano ti pamayam tapno makapan ka iti papanam apawk. Ang aganad kawan. Wan Apong. Hala, isagana tayo nga rudon ti kanon ni Nanang. Tapno maipan kun iti silit na. Amang ano mabisina na Apong. Ngam di nala kayat ti bumangon tamaditirik na. Alam mabitla nga rod apawk. Ta isagana kun ti ipakan mo kan ni Nanang mo. Gapo iti nalabas a panagtrab-trabaho ni Nanang ko manang Emmy, at dadagiti kanito asaan a maliklikan nga agsakit. Kasta unay ti asik ka ni Nanang. Naimbaglaangan ta dadagiti tao a naayat amang tultulong kada kami. Pasaray ayabandak dagiti karuba mi, kat komporme nga ipaaramid da, wano pangibaunan da kanyak, sadak tutangdanan. Dakkel atulong ti matmat gadak manang, gapo ta makaururnungak para kadagiti daddu maakasapulak iti panagadal ko. Adamot ka adalak, iso ni Sheila, nasaliwanwan ti panagbiag damanang, ngam saan nga agpilpili iti gayem, uray no marigrigat, akas kanyak. Lunch breakan, inta manganan. Adabalon ko sila. Nagluto itay ni Nanang ita adobo. Iso ti binalon ko. Wow, nagimas matan. Mabalin nga agsangot amangan? Di mapan ka aglansyo ti kantin? Kumatang aklaangan, taglang lang taamangan. Kaya't ko nga minji si daem. Mabalin ti makipangan? Ala, adakan ka dayta. Ngam di ka pa'y ka din na uma? Kanayo na tunggal adobo ti sidag, makisinsinukat kay ti sidaan. Basta, kayat ko nga minday tabalon mo. Orayan nak dito ya, mapanak kumatang iti makan, taaglang lang taamangan dito sirok ti kayo. Naimas ti mangan ditoy, nang runa, no adobo ti masida. Alang arod, mapankan, tapno makapangan tamutten, Sheila.
Jim anak, dandani ka agturpos iti high school. Wan nga rod nanang, katgapo day tayo ti panagsakripisyo yo tapno makaadalaklaan. Obligasyon ko timang paadal kan ka anak ko. Kayat ko nasaya ato ti agbalin ang masakbayam. Awan sa ni kwa amabalin ko nga ipatawid kan ka. Daytoy laeng, ti panagturpos mo iti panagadal mo. Aywan kayam, anya nga iti kayat mo nga alaan a kurso anak ko. Kayat ko tagadal kas caregiver nanang, tapno makatrabaho ka dagos. At nga min di manong ti kadalak nga agpapaya caregiver, kat ado ka no tagkasapulan iti kasta ita nanang. Dakdakkel pa iti tiyan sa makapan iti sa bali a pagilyan. Kabailam nga ta anak ko? Narigat ti agtaripato iti masakit. Kabailak nanang. Kaya't kumot ti makatulong ka dagiti masakit. Tapno adan tumot mang taripato kada kayo kada apong bakit. Lakay. Ala, adakan ka no anya ti pagasmam anak ko. Nasaya at ti panggap mo. Iso nga ammo nga ipaay ti Diyos dagiti arapaap mo iti biyag. Baka talaga iti anak mo, Ada. Talaga nga imalakan ka. Apay matanak ko na day tatatang. Agasam, ta kabailan na paggidanan ti agadal ka nagtrabaho. Ayat na lang adi ka marigata namang papaatal kan kuana. Dakkel a pagyamanak day ta iti Diyos tatang. Tauray siyaklaang tinangisaksakad iti panagadal na. Kanang padakkel kan kuana. Di makal anatulnog ken napnuan arapaap. Agpay suday ta Ada. Agasam, ta talagan sa kayat na tagabrad no may kan iti gundaway. Saan nga adayo ang mapasamak day tatatang? Tapursigido di apukuyo. Kahit mamati akaw anasaya ti panagbiag ni Jim anak ko. Amok atarabayin ti Diyos kadagiti amin na kayat na mapasamak iti biag na. Agyaman akmat kada kayo kaninanang, tatang. Tas saan da kami abinaybayan nga agina? Ada, aging nga daangas me iti inam, saan da kayong to abaybayan anak ko? Ada kami akanayon anak kasuporta kada kayo nga agina. Agyaman ak tatang, katnamnamaan nyo met, akaraman kayo kadagiti arapaap mi iti biyag. Saan ka kadi amarigatan nga agad-adal kan agtrab-trabaho, anak ko? Saan nanang? Nagmayat tupay. Agad-adalak lang arudan. Adapay sweldo iti pagtrab-trabahoak. Impamaysam ko malatan tinagadal, anak ko. Amok anarigater aramidam. Saan nanang? Kayat ko amin nga agrelax kayo matan. Sana puro trabaho tapno makaadalak laeng. Katinton makaturpusak. Agtrabaho ak to dagos. Ada ka no pangirekomendaan kanyak jam amok nanang. Nasayat da ka no a pamilya. Agabrod nga minan kat masapul ti kasukat na iti pagtrabahuan na. Nagsayaatan ngay anak ko. Ada-adagos agur-uray at trabahom. Hawan nanang. Masapul ko ti mano atawon nga experience may papaniti caregiving. Kat inton mabalinan kan nakasagana akon. Agaplayak tumot ni di abroad nanang.
Talaga kayat mo ti agabrod, anak ko? Nanang, kat day ti may sa akalaka na pamuspusan, tapno makapanak iti balasiw taaw. Ala nga rod, Jim. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko matamatunoy mo dagiti arapaap mo, anak ko. Nakasarita kong dagiti anak di pagtrabaho kas caregiver. Agpayso anak ko, anyang iti panagkunam kadakwada. Nagsasayat da nanang, at daday di abroad, kat ti amada ang masakit ti pasyente. Adamot kadwami kabagyanda ng agserserbi a caretaker iti balay da. Apay, anya ayati kasasaad ti amada anak ko. Bedridden nun nanang. Ada sakit na, kan lakayan, isa kasapulan dati mang taripato kan kuana. Nasisingpat ta kano, kung natin nang i-rekomenda kanyak. Kat napanagtagak da ita, idi nakasaritak ida iti video call. Ay, say-saya atam nga ron ti trabaho mo, anak ko. Iyarig mo akapamilyam ti tartari patuam. Nanang, kaya't kumot atulungan tagbali na pasyente, kastamot ng dagita anak na iti balasiw tao. Babay ni ti panangisikasok anaimbag itamada. Mamata kada ito yung tirugiti na imbag agasat para kada tayo kada apong, nanang. Kat ikarik, ipaayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag, apaman amatunoy kon dagiti arapaap ko. Nagpaayak nga rod a caregiver ti may sa pamilya man ng Emmy. Ti adigi ti pagtaengan ti inas asikasok. Adda amin dagiti anak na iti balasiw taaw. Kat ti kayat da maala nga ag caregiver iti amada, kat daytay amuna nga isakit ti amada. Inaramid ko nga rod amin akabaelak manang, agingga iti naglabas ti duatawan, pimusayen ti amada. Kunak no dayjayan ti maudi a panagpaay ko kadakwada, ngam saan mo't gayam manang, ta isuda ti nagserbi arangtay ko, tapno makapanak iti balasiw taaw. Isuda ti nang tulong kanyak, kat ita, agpapaayak a caregiver ti may samot laeng a kapamilyada dito'y Canada. Makunak mo't nga ininuten a maragragpat ko dagiti arapaap ko iti biyag manang. Pinagsardeng kumuten nga agtrabaho ni nanang, kat isun ti mang tartaripato kada apong ko abaket ken lakay. Makunak ang maipapaayak moten ida iti nasaliwanwan a panagbiag, manipod adda akon dito'y Canada. Kararag ko asapay kuma, tamataginayon ti salun at da apada-pada dita Pilipinas, tapno mananamda pa iti parabor nga impaay kanyak ti Diyos. Daytoy iti padas ko manang, katagyamanak iti panangurnosyo iti surat ko. Toy pagayam mo, Jim. Jim, pagayam ko. Amok arugi paylaang tinaimbag agasat adimtengken ka. Nasingpet ken natulnog ka, ken manangipateg ka ngamin nga anak. Kang runaan na, nagagat ken disidido ka amang tunoy kadagiti arapaap mo iti biyag. Kanayon ako mararag ka iti Diyos at arabayan na ka iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biyag. Mapunas dito'y lagi dagiti
nagla